So malamig na, kaya napalit ako ng aray! Tama tayo doon. Snow sa kanya. Ayan. So, naglalaro sila ng snow. Sila ba snow po makak? So, gusto nila gumawa ng snowman. O sa neighbor ko, dami din yung snow. Kapag. Kayo punta, kayo na to. Ada island? Sure, may no, kaya na. But this is beautiful. Ignan mi Roshi Meya. Count. It's not clean. Help! Is that an angel? Yeah. It looks like an angel. Yeah, it's just hard. Look at his eyes. Wel, wat deed je? Wat deed je? Weet ik niet, ik heb het niet gezien. Vies hier zo een beetje. Ja, ik heb ook kap. Zo, sobrang lamig guys. Grabe eh. Oh, Charmaine. Charmaine. Hoe kan je weg überhaupt zien? Hallo, Charmaine. So. Kala ko kaya ko lumabas sa labas ng walang bonnet. Pero sobrang lamig guys. Grabe. Ang lamig. Ow! Ja, verkeerde.
So kung kayo ang pamipilian guys, anong gusto nyo? Storm na hangin lang at saka ulan, or storm na ganito, lamig? Ako both, ayoko. So let's play. Ik had ook gewoon, als ik iets hard ging Ja, dat ging baby. Gewoon bijna alles weer vallen. Ik kan niet meer praten. Hindi ko naman yung kamay ko guys, sobrang lamig. I can't. So uwi na ako ng bahay. Hindi ko na kaya ang lamig. So, pero sila, parang gusto pa nila oh. Sobrang lamig guys. Sobra. Foto maken daar, kan je snel. Heb je nog handen? Ja, ik kan dat nog wel wat daar. Mijn haar is zorig. Het voelt hard. Ja, ik hoor mijn vinger niet meer. Ik voel bijna alles. Niet zo, weet je, dat gaat niet goed hè, met die video. Als je dat editen. Dat is lamig. Kom. I'm going home. I can't. It's so cold. It's cold, cold. Winter without you. Uwi na. Nag-snow pa rin. And you still love snow? Ja. Yeah? Wat? Gaan we naar huis? Ik ga naar huis. Ayaw pa nilang uwi guys. Pero ako uwi na ako. Lamig-lamig na. Ayoko na. I don't feel my fingers anymore. My toes are frozen too. So, ayaw ko na. Balik na lang.
So, masarap uminom ng hot cocoa pagdating ng bahay. Kanina pa, So guys, nasa bahay na kami. Sobrang lamig. Hindi ko kaya. Sakit sa... puno na rin ng snow yung aking buhok. So para kami puting buhok. Ayan. Hindi ko naramdaman yung aking kamay. Ang lamig. Jij hebt toch geluk, jij komt binnen blijven. Ik kan niet meer normaal Basa na rin yung lens ko. So hindi na siya gano'ng malinaw. So, ang aking buhok, puti na sa snow. Oh, sobrang lamig sa kamay, sobrang lamig sa mukha, sobrang lamig sa paa. So, lamig. Wat gaat ze aan doen? Ang lamig, lamig, lamig.